monna yo o re leemo la gagwe la lephelo ke leo le hlobaetšwago go tloga ngwageng wa 2016 ka lebaka la kelelatshila yeo e elelago kgauswi le ntlo ya gagwe. I'm breathing all this that is now affecting my health to a point whereby I'm now on a chronic treatment. And I reported this, I think in 2018, to say, guys, I went to the municipality to report. There's a flow that is running on my space, and nobody did anything. Karolo ya noka ya loop sprayed yeo e elelago go ya polaseng ya gagwe le yona e tletše ka kelelatshila. I'm still breathing this daily, and nothing changes. I don't know what it is that I have to do for sewer plant to be fixed. Masepala wa selegae o na le maikarabelo a go fana ka polokego le tikologo yeo e hlwekilego go badudi. E fela mo lefelong lefelo leo le hlwekišago meetse la go bitswa Kokosi Waste Water Plant le hlokomološitše badudi. Ge lefelo le hlabollwa mošomo sa le o montši wa go lokišana le mathata a kelelatshila. E fela tlhokego ya go mpshafatša mafarahlahla a mmušo go gakatša seemo. As a local municipality, Merafong has a legal obligation to provide sanitation services that are sustainable and that do not pollute the environment. The question of checks and balances really cannot be separated from this broader national issue of strengthening local government and rooting out corruption and mismanagement. Ditsebi di re go ya go ba tšea mengwagangwaga go fediša seemo seno. Tharollo ke go mpshafatša le go hlwekiša kelelatshila. Ge le Khomisene ya Ditokelo tša Botho e re se ke gatakwa ya ditokelo tša badudi go ba le tikologo yeo e hlwekilego. The person who is residing on the farm is unable to exercise his right to clean environment and is also unable to have clean water. Maiteko a go hetša maikutlo go ba mmasepala wa Merafong a thutše kota.